Dan Roberts. Gan fod Sam Durrant. Fod I Connah o le yng nghanol y cae. Bas dreiddiol o. At Rhys Hughes. Hughes amgylch y golwr. A'r ergyd yn cael ei rhwystro ac yn echlirio ar y llinell. Ond mae yn gol. Y dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr draw yn codi liman yn syth. 15fed gol. Rhys Hughes yn y gyngrair tymor yma. Ffyrddiad trwm gan Oli Wright. Aber yn dwy'n y meddiant! Ac Iwan Lewis sydd wedi nioni'r sgôr yn ddofn I mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd yr hanner cynta. Patterson sy'n cymryd y gic. A'i ergyd o yn cosi rhwyd ochr. Aber sydd wedi gorffan yr hanner gryfa. Oli Wright. Gan opsiynau ganddo fo. Disney ydyn o heini. Rhys Hughes rwan! A'r ergyd yn gorfodi Dave Jones yr eilydd I ymateb yn sydyn. Bale yn disgyn I Disney. Nôl allan at Ffwmpan Mwandwe. Mwandwe at Hughes. Ac am yr ail waith mewn ychydig dros funud. Dave Jones yn rhwystro Rhys Hughes. Pass lac gan John Owen. Syth at Oli Wright. Wright yn mynd I hun. Ond yr ergyd yn syth at Dave Jones. A'r golwr yn troi'r bêl dros y bar.